Buenas noches. Saludos para todos. Va a mandar saludos, Mario. Manda un saludo ahí para todos. Saludos a todos, bienvenidos. Una linda noches. Gracias. ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo están? Espero que se encuentren muy bien. Pues bienvenidos a un nuevo video más acá con nosotros, acá junto con la nena. Ya mandamos a traer pañal. Miren, acá estamos, ya cambiamos acá a la nena, miren. Así de preciosa que después de un largo día que estuvimos allá paseando un ratito y ahora estamos acá. Miren, es que no le gusta que lo mantengan así, a ella le gusta que esté así. Ahí sí le gusta a ella. Es que ya la acostumbraron a esos papis. Así que ahí saludos a todos los amigos, los que nos llegan a ver acá en esta oportunidad. Y pues acá estamos una vez más con ustedes grabándoles estos videos. Pues así es, acá estamos con ustedes como les estaba comentando. Y pues acá vamos a hacer una fogata. Acá junto con Lolita y Mario y con su querida nena, por supuesto. Y pues ahí vamos a disfrutar de esta noche, ya que solo hoy van a estar con nosotros y al día de mañana pues se van a ir otra vez allá con su suegra, allá en Caquil están ahora, así que ya en estos próximos días iremos a visitarlos de nuevo, a ver qué tal, cómo lo vas a encontrar. Vamos a extrañar a la nena, ya vino a ser 2 noches y 2 días acá con nosotros y ahora se va a ir, ya se va a ir a su casa. Allá donde está su ombligo. Donde está su ombligo, allá en Chiá, no es en Caquil. Pero ya va a estar allá con su tía María. Miren. Así de hermosa está la pequeña. Ma, aquí están los angelitos. Chulada de mujer. Va a estar bien, mi amor. Va a poner tus caitas. Allá está Peloncito también. Te he llamado. Acá está, mire. Va, Mario, cantanos una canción, la que tú sabes. No sabe canción. Bien, bien que sabes, solo que no quieres cantar. ¿Cuál canción? La que tú sabes de Shoyita Musical. A bailar charanga con Lolita. Una vueltecita, Loli. Ah, mira esa Dolores, no quiere bailar, dice. Y hace unos días estaba ahí disfrutando, ¿va que sí, Mario? ¿Salieron a bailar? ¿O no? Bien, ya los vi en el video. Pero de antes. Ahora ya no, dice Mario. Y peor con la nena, va a sufrir frío. Si no van a ser igual que el media varas, dice Nelson. Va a comer pollo con gallo. Pues así es, acá estamos. Acá ya listando la fogata. ¿Amach le que sí? Vamos a traer olote ahí para que se queme acá, porque si no, no, acá vamos a estar y por gusto. Así que acompáñenos acá, amigos. Ahí saludos, ahí está Peloncito también. Hoy. Ya tiene sueño. Ah, sí, igual que Mario, con sueño anda. Es que ese Mario está acostumbrado, dice, solo se oscurece y pum, a la cama. Y abrazar a Lolita. ¿Verdad que sí, Mario? Nena. No, ya no se dan abrazos. No. ¿Qué pasó? Nada. Ya no quieres a Loli. Bien, Sí. más que nunca, dice Mario. ¿Y qué tal, cómo te parece tu princesa, cómo la vestía ahorita? Bien. ¿Te Bien gusta? bonita, sí. Bien bonita. Puedo manejar mi calita. Sí, ya puedes manejar. Pero miren, amigos, No sirve. Déjalo. la batería no aguanta. Bien, aguanta, solo que no pasa carga. Yo creo que sí es por eso. Bueno, pues acá estamos. Acá vamos a estar disfrutando en esta noche. Solo que acá está oscuro, no se mira nada. Necesitamos un foco acá, miren, que nos alumbre. Allá está Mario con su otro hijo. Es grande. Ya es grande. Macho. Mira, hasta se... Ay, ¿qué pasó, Dylan? ¿No quieres que Mario sea tu papá? ¿No? Yo conozco a mi papá, dice el niño. Conozco a mi papá también. ¿En serio? Lolita, ¿quieres otro hijo? ¿Sí? Tengo mucho sueño. Mañana sí. Mañana sí viene en camino. Mañana sí viene conmigo. Hace varios solo casacos. Dolores. Miren, acá estamos con la preciosa Valeria.
A ver, ¿dónde capta bien? Eso es lo que necesitamos. Pero acá no hay. Aquí hay un fósforo. Con eso vamos a alumbrar. ¿Así? Una bengala. Bengalo, ¿cómo se llaman esas cosas? Bueno, pues así es. Acá estamos, amigos, disfrutando de esta noche. Acá muy felices estamos acá disfrutando en esta noche después de un largo día. ¿Y qué tal? ¿Cómo les pareció su paseo? ¿Todo bien? Sí. Todo bien. ¿Lo pasaron feliz? Eso es lo importante. ¿Y Lolita? Papi, También. yo ya me voy a jugar. En serio. Pero es muy hondo. Mario sí sabe nadar muy bien, hay que decirle que te enseñe. Que casi se lo lleva la corriente. ¿Qué harías, Lolita, si Mario se lo lleva la corriente? ¿Lo vas a dejar ahí? ¿Sí o no? ¡Hala! Eso sí que quiere decir que ya no hay amor. Qué extraño Mario. ¿Vas a extrañar a Mario? Mario va a estar con nosotros. Acá va a vivir. Y Lolita se va a la casa. No, los dos, porque ellos ya se juntaron. ¿Por qué? Porque sí. Ya se juntaron, entonces tiene cualquier lado que vaya Lolita, tiene que ir Mario. Lolita ya no puede salir sola. Porque ya se juntó. Pero ¿qué es eso? Dice Peloncito. ¿Qué es eso? Recluta. Dice. Me dejaron en shock, dice. Es Mario y Dolores. Sí, la pareja ideal. Va a cantarle la canción a Dolores de Mario, la pareja ideal. Decirle que es el amor de tu vida, que la amas mucho. Y así sucesivamente. Dígale pues, una frase bonita para conquistarla más y más. ¿Era suéter, Paloli? ¿Era suéter, mi Bonivira? Los Dolores, por Dios. El chiqui. Ah, sí, cantarle la canción de Chiquistriquis, dice. Tú sí sabes, Peloncita. ¿Va a cantarlo, güey? Mueve, mami. Mueve, mami. ¿Va a cantar, pues? Va a cantar esa de Hasta el cielo te mando 1000 besos. Hasta el cielo te manda un beso. Las rosas rojas. Eso, rosas rojas. ¡A canten, pues! Ahora le toca a Mario. Cantar una canción, pues. No, De rosas rojas. no sabe. Yo no sabía. La que llevaste a Lolita, pues. ¿Cuál es? No sé. ¿Con qué Ya te no me acuerdo. ¿Con qué te conquistó, Peloli? ¿Ya no te acuerdas? ¿Con qué te conquistó ese Mario? ¿Con qué te robó el corazón? ¿Qué hay en tu mirada? ¿Qué hay en tu mirada? Dice Mario. Todo enojado está. Solo estamos jugando. Me gusta bromear acá con ellos. Espero que a ellos también les guste. Acá ya ahorita va a venir Larios que nos va a grabar. Y pues ahí vamos a estar ahí disfrutando acá de unos ricos angelitos. ¿Qué? Se está bañando, mi amor. Así que hay muchas bendiciones ahí para todos los amigos, los que nos llegan a ver. Y ahorita vamos a mandar a traer algo para comer por acá. ¡Saludos! ¿Va a mandar saludos, Mario? Manda un saludo ahí para todos. Saludos a todos, bienvenidos. Una linda noche. Gracias. Por fin Mario se atrevió, miren. Solo que el humo se nos chingó acá. Pero Mario por fin dijo algunas palabras. Ahora Lolita, manda saludos, Loli. Saludos para todos. Gracias. Hola. Bueno, allá estamos. Hola, buenas noches. Saludos para todos, les quiero mucho. Y un fuerte abrazo y seguimos a nuestro trabajo. Eso. Peloncito es tremendo, dice que trabaja. Ajá. Mandala a trabajar a ver qué dice. Yo digo sí. Ah, sí pues, conociéndote. Voy a preguntarle a Mario. ¿Es cierto, Mario?
¿Que Peloncito le gusta trabajar? Creo que sí. Otro defendiéndolo. Por fin, mire, ya está listo la fogata, pero con olote. Bueno, saludos y en breves momentos vamos a grabar otra vez.